Ne blaadevɔ adelia kpukpuiawo katã míadi le tsitre nu. Mixɔ Yesu dzi se. Mixɔ Yesu dzi se. Yesu dzi se. Mixɔ Yesu dzi se. Mixɔ Yesu dzi se. Yesu. Minɔ eƒe lɔlɔ̃ gã la me. Minɔ eme. Minɔ eme. Mifia nu le nɔviwo ƒe la ŋu. Mida gbe le dɔléla ŋu. Woahaya fafa neva anyigba dzi. Fafa neva anyigba dzi. Mitso le gbɔgbɔ me. Mitso le gbɔgbɔ me mi ŋgɔ le ƒe ŋusẽ me. Ta parole est plus tranchante qu'une épée quelconque, à double tranchant, pénétrante, jusqu'à partager âme esprit. Seigneur, nous voici devant toi. Enseigne-nous par ta parole. Yehova, wò nya la ele abe yi nuɖaɖa ve ene, ma ƒutome kple ƒutome mía dome. Ƒo nu na mí le gaƒoƒo sia me le aɖaka sia ŋgɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Amen. Asi wobe ame ɖewo le efiazikpui la ŋgɔ ɖe woƒe dɔdeasi koe nye amen tso ŋdi kaka zã, tso ŋdi kaka zã. Wò nya la neva eme. Ke Mawu se mele si oa? Ene mi xlẽ nya do gbe ɖa kɔa mi do amen na kple xɔse. Misia yo. Le texte de circonstance de ce matin est tiré du livre des Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, le chapitre 9 du verset 36 à 43. Eta asiekelia tso kpukpui 39 va se ɖe 43lia. Donnons la chance à ceux-là qui ne maîtrisent pas le hébreu comme nous d'écouter du moins le texte en français. Eye nusrɔ̃lawo se bena Petro le afi ma la, wodɔ ŋutsu eve do ɖe wo gbɔ ɖe kuku nɛ bena megatsi anyi o hafi ava yewo gbɔ o. Eye katã yawo katã do go la, edze klo eye wòdo gbe ɖa eye wòtrɔ ɖe ame kuku la gbɔ gblɔ bena, Tabita, tsi tre! Eye eya la ʋu eƒe ŋkuwo eye esi wòge ɖo xɔ Yesu la dzi se. Ke va eme bena enɔ Yob xɔ ŋkeke geɖe. Le Simon ɖe si tea ekpe agbalẽ la gbɔ. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, mawunya si míexlẽa, nyati yi míeɖe le emea, nyatia le gbɔgblɔm be wɔ dɔmenyɔ, fait du bien. Ɛ do asi ɖe nɔviwo gbɔ nana asi agblɔ nɛ be ɖe anɔ woƒe ku me kpɔ tutu. Wɔ dɔmenyɔ, fait du bien. Ame la do français gblɔ ne doe. Ɖe asi nɔviwò, do gbe nɛ be wɔ dɔmenyo, gblɔ nyatia na nɔviwò le axawo dzi, wɔ dɔmenyo, fait du bien. Ame yi ke la te do fasegbe ne doe, wɔ dɔmenyo. Du bien, pourquoi pas du bien, du bien, du bien, pourquoi pas du bien, wɔ dɔmenyo, nɔvinyo, le texte dont nous venons d'écouter la lecture se place dans le contexte de l'évangélisation de Pierre en Palestine. Mawu nye mi havi fia ɖe. Ele Paulo ƒe dɔwɔwɔ ƒe fli eh, Petro ƒe mawunya mawunya kaka dɔwɔwɔ ƒe fli me le Palestinea. Mi ma yi fi ma, mi ma vuvu eh, ŋutinya kaka o. Nous n'allons pas trop développer le contexte. Míatsɔ yi ke kan mi ɖu zi ɖeka alo ma nenema. Wɔ dɔmenyo. Mi kplɔm ɖo fi me ɖe nyatia le nye si. Le mawunya mea, woƒo nu na mí ku ɖe ahosi aɖe ŋuti yi ke woyɔ be Tabita. Ne míekpɔ kpukpui 38 ɖe, mawunya le gbɔgblɔm na mí le afi ma bena ɖe wobe amea Tabita yɔ fũu kple dɔmenyowɔwɔ. Fi ma meɖe nyatia le be ɖe wò hã wɔ dɔmenyo. Fais du bien. Gado gbe na nɔviwò be, Fais du bien. Trɔ do gbe nɛ la, wɔ dɔmenyo ame ɖewo ɖe tame srã kpa. Dɔmenyo wɔwɔ ɖewo nyo, dɔmenyo wɔwɔ ɖewo nyo, kɔnu nyui ɖe na ame kpeɖeŋutɔ. Dɔmenyo wɔwɔ ɖewo nyo, dɔmenyo wɔwɔ ɖewo nyo. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, wɔ dɔmenyo elabe Mawu ŋutɔ nye dɔmenyotɔ. Mawu ŋutɔ nye dɔmenyotɔ. Psalmo 31 kpukpui 2 be ɖe. O Mawu, wò dɔmenyowɔwɔ sɔgbɔ loo, ta bonté est grande. Mawu nye dɔmenyotɔ, ya ta wòtsɔ Via sa vɔ ɖe mía ta. Mawu nye dɔmenyotɔ. Yesu ŋutɔ hã nye dɔmenyotɔ. Mateo ta 8 kpukpui 36, Matthieu chapitre 9 le verset 36. Wobe ɖe Yesu ƒe dɔme etrɔ ɖe dɔléleamewo ŋuti ye wòwɔ dɔmenyo na dzagbelewo ŋuti. Wɔ dɔmenyo, nyati ma koe le ŋutia. Wɔ dɔmenyo, fais du bien. Sera coûte que coûte récompensé si tu fais du bien. Samuel ƒe agbalẽ evelia, ta 29, ta 22 kpukpui 30 be wò dɔme nyo ɖe dɔmenyotɔ ŋu. Dieu est bon envers celui-là qui est bon. Yikpɔm ɖa, ne le dɔmenyo wɔm ɖe, Mawu hã ƒe dɔme nu ka anyɔ ɖe ŋuti o. Lododo ta 8 kpukpui 35 be ɖe woaɖi ƒo na luʋɔ dɔmenyotɔ la tam, l'âme bienfaisante sera rassasiée. Wɔ dɔmenyo. Nɔvinyewo, mikpɔ le ke xexea me yɔ gbegbe tamesesẽ ɖa. Ne ame ɖe mewɔ dɔmenyo ɖe, nu ka wɔna? Ne ame ɖe ƒe dɔmenyoa, dɔmevevitɔ woayɔe alo tu es sadique, leke wɔna sadique. Se tame, evea nu, mena nu, ekua ŋɔ. Chers amis, le monde aujourd'hui est plein de la cruauté, le sadisme. Eya yɔ xexea gbe. Dɔmenyowɔlawo megasɔgbɔ o. Wɔ dɔmenyo. Aɖi ɖase ɖe na mi lɔ, lɔlɔtɔwo. Nyɔnu aɖe nɔ srɔ̃a gbɔ. Minya nu yi dzɔa? Enya vi ɖe koe, menye didiƒe nya ɖeke o. Nyɔnu la nɔ srɔ̃ŋutsu gbɔ kaka la ɖa nu va ne wòa míatɔwo. Tame sesẽ lo. Nyɔnua sẽ tame ɖe srɔ̃a ŋuti. Eƒo fetri ɖe ti fine kple aglãwo, anexɔtɔwo, veviwo tsaka hanya da ɖi. Minya nu yi dzɔa? Esrɔ̃a gbɔ tso dɔme kpata va aƒeme. Ame sia ame nenɔ esem le ede gbe me lo. Ne nye nyɔnu le ne dɔ ma wɔm le aƒeme la, naɖe asi ya ma. Nyɔnu tsɛwo míwo ne mi dɔ tsɛ wu. Nyɔnu tsɛwo míwo ne mi asi tsɛ bɔbɔ. Ale ye eyi ke srɔ̃a gbɔ va aƒeme ɖe. Nyɔnua ese eƒe gbe xoxo gbɔa. Esi du va yi tsɔ dzodoƒe ʋɔtrɔ tu metri de tsia le dzo. Miekpɔe ɖa fifia? Ese tame le srɔ̃a ŋuti. Be maɖu fetri de tia o. Tame sesẽ, gbetɔ ase ase tame le srɔ̃ ŋuti. Hein, celle ou celui avec qui tu partages l'intimité. Kaka aƒetɔ na trɔ yi dɔme ɖe. Fetri de tia efia le dzo. Ah, evi tsɛ yi be yenɔ da da vo ɖe tsɛ da dɔn. Ne gblɔ abla lɔ nɔ. Alo ne le ma, ɛhɛn. Fetri de sia eku de o kekeŋ. Fetri de tia ame ɖeke megaɖui o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me wɔ dɔmenyo. Evitɔ egbea egbe viti kpɔkpɔ alo meɖadza tamesesẽ nya gblɔm mele. Amegbetɔ atsɔ nɔvia na be ne wu faa metsɔ ɖeke le eme o. Exɔ gake ne mi le Mawu ɖeviatɔ miakpɔ nyui. Yesaya ta 45 ebena ɖe wɔ agbe vivi ɖula. Le dukɔwo me, nu si dze na ame la, amea mele kpɔm o. Wotsɔ kofi tsɔ na kɔku. Míele nya me sem a, je voudrais parler de l'injustice sociale. Míezu gbɔwliliwo le kɔawo me ye ɖeviwo, ɖekakpuiwo, ɖetugbuiwo yiwo ke ayi suku, yiwo ke akpɔ gbɔdzɔe le srɔ̃ɖeƒe le tamesesẽ ta wole dukɔa me le yiyim. Eɖewo zu dɔnɔ gɔ̃ hã. Mia ŋutɔ minya nya yi gblɔm mele. Menye nye la gagblɔe na mi o. Nɔvinye, wɔ dɔmenyo, fais du bien. Ne èle dɔmenyo wɔm ɖe, nɔvinye, mègaxɔ se be eƒe fetu atiti o. Fais du bien. Ne mèɖui egbe o ɖe, èle ɖu ge gbe ɖeka kokoko. Biblia le ame ɖe si le fi ma. Mixlẽ Kronika ƒe agbalẽ nam. Dade si. Kronika gbãtɔ ta wuiasiekelia kpukpui etɔ̃lia ebena ɖe. Chronique 1 Chronique mekpɔkpɔe o. Yo. Ye míaxlẽ mawunya ma ɖe. David le gbɔgblɔm bena ɖe Nahum ɖe etoa ɖe dɔmenyo yi wòwɔ na ye va yi ɖe ya ta yeaxɔ nɛ. Miele nya me sea? David le gbɔgblɔm afi ma be ɖe Nahum ɖe dɔmenyo yi ke etoa fofoa wɔ na ye va yi ɖe ya ta egbea yeaxɔ nɛ. Ke be ne ewɔ dɔmenyo ɖe Ete nye ƒe alafa ɖe ele ɖu ge kokokoko ne menye wò ŋutɔ hã viwò la ɖui. Míele nya me sea? Wɔ dɔmenyo, dɔmenyo yi ke eh, ayɔmini wɔ le agbe ya me ɖe. Ɖeviwo míele ɖu ge alo mi menya o. Ahosiwo míele ɖu ge, xɔlɔ̃wo míele ɖu ge, naneke mele anyi ti ge o. Ya ta wɔ dɔmenyo, Mawu ele teƒe ɖo ge na wò kokoko. Mèganɔ te kpɔ teƒeɖoɖo kokoko o. Quand tu fais du bien, n'attends pas toujours être récompensé. Elabe ame aɖewo le xexea me ne wɔ dɔmenyo na wo ɖe, womedze asi o. Ils sont ingrats. Vɔ me ya ta wɔ ameawo dɔmenyo o. Nɔ edzi ɖa. Galatiatɔwo ta ƒe agbalẽ ta adelia ɖe, ele gbɔgblɔ na mí bena ɖe, wɔ dɔmenyo, miwɔ dɔmenyo na ame sia ame vevietɔ na haxɔsetɔwo. Faites du bien et surtout envers les frères dans la foi. Dɔmenyo nɔ edzi ɖa. Dahwe, dahwe dzi ha be wɔ wɔ ɖe ye wòɖu no alo woke dzi ha wɔ ɖe ye wòɖu no wɔ ɖe ye wòɖu no alo ne wòdzi ha ɖe wa enu yi ke ne wɔ da ɖia eyae nàɖu. Wɔ dɔmenyo faites du bien. Wɔ dɔmenyo faites du bien. Eyae nye nyati yi ke wotsɔ na mí ŋdia. Míatsɔe míava aƒewo me. Wɔ ame yi ke menya dɔmenyowɔwɔ ɖe, ẽ, dze egɔme. Nɔvinyewo, ne míexlẽ Yohanes ƒe agbalẽ la, yemekpɔ ame yi ke alée da ɖe tsia me o. Alo me nenema? Mele nya me sem be o. Nu ka tae ya mekpɔ ame yi ke alée da ɖe tsia me o? Ɖe menɔ agbe nyuie oa? Ɖe mewɔ dɔmenyuie oa? Teƒeɖoɖo nyae wònye nɛa? Mikpɔm ɖoa? Wɔ dɔmenyo, fais du bien. Do gbe ɖa nɔviwò ke zi mamlɛa. Mawu ne ɖi na mi. Amen. Ame tsi mele te o tsã ne nyi be ame ɖewo to yi gbɔ zi ɖeka mi wa ɖuɔ. Mi na nu gbegbe do le na mi. O tɔ o dzi bɔbɔ. Mi ɖe bɔ mi ɖe bɔ. siwo le tso mi do amewo me ɖeka ɖeka atsɔ to aɖe gbɔ va yi gbɔ. Yóò ti le akpalɛwɛ o, ìwé ti na gbɔ hã jẹ. Toku kɔnuwɔwɔ sia me na nu fa na wò dɔ ƒe takeke kple kelili le ŋugbedodo nu na be dziƒo wòadza zãmu ɖe woƒe agbe ŋuti be woƒe dɔwɔwɔ wòagakpɔ dedienɔnɔ awu le Kristo ƒe kɔme míedo gbe ɖa ɖe. Amen. Le ƒomea ƒe biabia nu míawɔ kuku kpeɖaɖa sɔlemea egbea fifi la. Evɔ mexe mɔ na mí be etsɔ míagaƒo ƒu ɖe míaƒe gbedoxɔa me le dzia ada akpe na Mawu ɖe mía tɔ ƒe agbe ta o. Míawɔ kpedada fifi la etsɔ míagaƒo ƒu ɖe gbedoxɔa me agado gbe ɖa ɖe ƒomea ta. Ale míaƒe dzi nanye le Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Hadzidzi 358 kpukpui gbãtɔ. Cantique numéro 356. Mate ɖe Mawu ŋu, matsɔ ɖe egbɔ. Ne mekpe fuwo fu, wòe na dzudzɔ. Ne fu kple hiã de ha, ekema gblɔ bena, mate ɖe Mawu ŋu. Kɔnto ƒomea. Ne mexlẽ ŋkɔ mexlẽ ŋkɔ nyuia. Danyosi ƒomea kple ƒome yiwo katã de nu ƒome sia me le akpe dam na Mawu Dziƒoʋĩtɔ gbã esi tsɔ ayɔmini yawovi somadzago na wo wòwɔ dɔ na hamea, na dukɔa, na ƒomea. Wole akpe dam na miawo hã, mi ame siwo lɔ̃ hegblẽ miaƒe dɔwo ɖi hetsɔ mia ɖokui sa vɔ heva gawua miaƒe asidodoɖeamegbɔ to nɔnɔme vovovowo me le yewo tɔ ƒe dɔléle kple ku nyawo me la, Mawu ŋutɔ naɖo teƒe na mi. Aucun de vos efforts ne seront jamais vains en Christ. Amen. Hamate kpukpu evelia le tsitre nu ne dzɔgbevɔ̃e gã ɖe dzɔ ɖe dzinye, ne ɖeɖi te ŋunye, makpɔ dzudzɔ, eye le drɔ̃ me hã, nye didi ko la nye mate ɖe Mawu ŋu. Míadzi le tsitre nu. La deuxième strophe du même cantique debout. Makpɔ dzudzɔ, makpɔ. Míayi mía ɖokuiwo me le aɖabaƒoƒo aɖewo megbe. Observons quelques secondes de silence. Be míanɔ nu manyamanya me le ame siwo dɔ alɔ̃ la ŋuti o, bene miagaxa nu abe ame bubu siwo mɔkpɔkpɔ meli na o la ene o. Elabena ne miexɔ se bena Kristo ku, eye wògafɔ ɖe tsitre la, nenema ke Mawu ato Yesu Kristo dzi akplɔ ame siwo dɔ alɔ̃ la hã ayi kpakplii. Amen. Woanɔ anyi. Ok. Woatsitsiwo mía nu ta ɖe yɔdo la gbɔ. Nunɔlawo woanɔ ŋkɔ abe ale yi ke míewɔnɛ eti eti ene. Ekema sɔfo kple katekisi, sɔfowo kple katekisiwo kple fadawo anɔ ŋgɔ aɖaka akplɔ mí ɖo kpekuha akplɔ aɖaka ɖo ƒomea anɔ aɖaka la ŋuti eye míaɖo ta ɖe yɔdo la gbɔ awɔ ameɖiɖi kɔnu mamlɛawo. Miɖe mɔ nam togbɔ be sia megale mɔ ɖem hã oa, ɣeyiɣia ɖo sia míadi be míawɔe en ce qui concerne les présentations dans nos liturgies. Ale miɖe mɔ nam be Mele fada ɖe kpɔ le axanye dzi ɖeko nye menye o. Fada bubutɔ ate na ŋkɔ mi. Théophile Waga, ŋsu Benin, nyi fada. Ni nye nyi mi tsi ku. Ele Assemblée de Dieu tɔ ha kpɔ le axanye dzi ate ɖe mia ɖokuiwo afia mia. C'est le révérend Mitamina Malou, AD Famille 2.